עדזש, א טעגליכע סך הכל פון די נייעס פון די לעצטע 24 שעה, געשטעלט צו אייך דורך אידיש טווענטי פאר. אן עדזש. א גוטן טאג טייערע חברים, מיין נאמען איז גערשי שווארץ, און עטץ זענטס אן עדזש. אן עדזש איז א נייע פראגראם, איך ארבעט שוין די לעצטע פיר חדשים אויף דעם, און קיין עין הרע ברוך השם מ'האט אריינגעלייגט אסאך כוחות אין דעם, צוזאמען מיט אידיש טווענטי פאר זענען מיר גרייט צו launch ן, היינט איז די ערשטע טאג, שיקטס מיך אריין feedback, און אזוי ווי מ'זאגט אויף ביי אונז אידן, תתחדש, די אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין א הצלחה. okay, איז אזוי, היינט איז דינסטאג, ס'איז ב' ראש חודש אייר, און פרשת תזריע מצורע, לאמיר גלייך אריינשפרינגען אין די היינטיגע הויפט מעשיות, אה, כ'האב נישט געזאגט וואס אן עדזש איז! אן עדזש איז א פראגרעם וואס שטעלט אייך צו די נייעס אין די לעצטע 24 שעה, און זייער קורץ, אבער פשוט פאר אייך צו וויסן וואס גייט פאר אין די וועלט, that's it. נאכמאל מיין נאמען איז גערשי שווארץ, עטס זענטס אן עדזש, לאמיר גלייך אריינשפרינגען. די, ס'איז געווען א גרויסע blackout אין ספעין און אין פארטוגאל און אויך אין חלק פון אין א חלק פון פראנקרייך נעכטן אינמיטן טאג. דאס איז נישט סתם געזאגט, ס'איז נישט easy, שטעל דיך פאר ס'געשעהט דא, כ'מיין מיינט א blackout, טויזענטע זענען געבליבן זענען געבליבן stranded, פארלוירן, מיליאנען אן קיין לעקטער, airports האבן זיך פארמאכט, און פליגער זענען געבליבן אויף די ground. Communication centers, אזוי ווי phones מיט networks אזעלכע זאכן זענען אויך געווען פארמאכט, מילא האט גארנישט געארבעט מענטשן האבן נישט געהאט קיין טעלעפאונס גארנישט. שטעל דיך פאר די עולם איז געווען אין panic. ספעין'ס עלעקטריק קאמפאני רעד עלעקטריק האט עס גערופן exceptional, זיי זאגן אז די power וועט צוריק אנגעצינדן ווערן מיט זעקס צו צען שעה, דאס איז נעכטן געווען. Slowly האט זיך power צוריק אנגעהויבן אנצינדן, אבער מיט 60% ביז מאנטאג נאכט. ס'איז נאך אלץ אין א state of emergency רוב פלעצער דארטן. Experts זענען נישט זיכער וואס די cause איז געווען, זיי טראכטן אז ס'קען זיין א issue מיט די grid אליינס. ס'איז געווען א חשש אז קען זיין אז ס'איז א cyber attack, אבער דאס איז אויך געווארן, ווי זאגט מען, ארויסגענומען געווארן פון די פון די file, פון די investigation. קענעדע'ס prime minister האט נעכטן געוואנען די election. יא, דער prime minister וועלכע האט איבערגענומען טרודאו, ער הייסט קארני פאר די וואס קענען אים נישט, באקענטס אים. היינטיגע episode איז גע sponsored דורך נאקי. נאקי איז א כשר'ע מוזיק פלאטפארמע, נישט נאר פאר מוזיק, זיי האבן אויך שיעורים, podcasts און א גרויסע אויסוואל פון מעשות פאר קינדערלעך. נאקי האט פיר נייע סארט devices, קוקטס אויף די screen וועט זעהן, ווער דאס קען זעהן, פאלס, די פאלס מעקס, באלט, און אויך און אויכעט נאקי Auto CarPlay מיט GPS navigation, דאס איז מיין personal favorite, פארוואס? ווייל ס'האט א כשר'ע, ס'האט וועיז, און ס'איז א כשר'ע device, און ס'אויכעט שפילט עס שיינע אידישע כשר'ע entertainment, מוזיק, podcasts, שיעורים. די חודש'ליכע subscription איז נאר 12.99 פאר unlimited content, constantly updated, און אויכעט, נאך האב איך געזאגט, ס'האט מוזיק, podcasts, שיעורים, און אויכעט מעשות פאר קינדערלעך. עס גייט ארויף אויף נאקי dot audio, און shipping איז free. אויב עטס mention ט EDGE 10, EDGE 10, ס'איז EDGE 10. לאמיר גלייך אריינפארן אין רוסלאנד, יא, רוסלאנד איז יעצט דא א מלחמה, ווער ווייסט נישט. פרעזידענט וולאדימיר פוטין האט announced נעכטן אז ער וויל מאכן א דריי טעגעדיגע פייער אפשטעל אין אוקריין פאר May 8, דאס איז נעקסטע וואך, ביז May 10th, צו סעלעברירן די סאוויעט victory איבער די נאצי גערמאניע, נאצי דויטשלאנד אין די צווייטע וועלטס מלחמה. פרעזידענט זעלענסקי האט געטענה'ט דער פוטין ווייל ער וויל יעצט מאכן, ער וויל זיך בארואיגן אביסל, מאכן א party, דארף איך דארף איך מיך צושטעלן צו אים? זאל ער מאכן א permanent ceasefire אדער? די פראבלעם איז אז אוקריין האט נישט געוואלט accept ן וואס רוסלאנד וויל, און רוסלאנד וויל, וואס איז actually אויך געווען אין די אמעריקאנע שלום אפמאך, אז די וועלט זאל אנערקענען לעגאל קריימיע, קריימיע וואס איז צוגעכאפט געווארן אין 2014, און נאכדעם וואס obviously מ'האט זיך אקעגן געשטעלט, האט רוסלאנד געלייגט מער pressure, און זיי זיי ווילן אוקריין זאל אויך אויפגעבן 20% פון איר לאנד, און אויך און אזוי האב איך געזאגט officially accept ן די חלקים אלס רוסלאנד'ס טעריטאריע. זיי ווילן אויך אז אוקריין זאל ווערן demilitarized, אין אנדערע ווערטער, האבן נישט האבן קיין מיליטער. רוסלאנד האט refused, זיי ווילן נישט אננעמען די אמעריקאנע שלום אפמאך פלאן וואס טראמפ האט obviously suggested, זיי ווילן א טאטאלע נצחון, טאטאלע victory. די יונייטעד סטעיטס military, די מיליטער פון מיליטער פון אמעריקע האט נעכטן ארויסגעשיקט 800 airstrikes, נישט נעכטן, sorry, וואס האב איך יעצט געזאגט? די אמעריקאנע מיליטער האט געבאמבעט איבער 800 airstrikes שוין זייט March אקעגן די חוטי rebels אין תימן. די חוטיס האבן געטענה'ט אז אן אמעריקאנע airstrike האט אויכעט באמבארדירט א migrant detention center און געהארגעט כמעט כמעט 70 מענטשן. דורכאויס די ים סוף מלחמה. האט אן אמעריקאנער נעווי עף עי עיטין סופער הארנעט א א פליגער איז געפאלן אינעם ים פון די עירקרעפט קעריער וואס הייסט יו עס עס הערי עס טרומען דאס איז כמעט א 65 מיליאן דאלער פארליר ס'איז א ס'איז א מורא'דיגע ס'איז אסאך געלט. אין פאקיסטאן א מיליטער מיליטער העליקאפטערס זענען האבן מענטשן האבן עס געזען פליען איבער די איבער שטעט נעבן די אינדיען בארדער די גרעניץ פון פון אינדיע און פאקיסטאן. פאקיסטאני'ס דעפענס מיניסטער האט געזאגט אז אינדיע קען מעגליך אטאקן זייער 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 סון, און די סיטועשאן איז טענס צווישן די צוויי לענדער. אין מדינת ישראל, די שב"כ טשיף רונן בר האט געזאגט אז ער וועט אראפגיין פון זיין אמט June 15, ער האט מסכים געווען אראפצוגיין פון אמט נאך 35 יאר פון זיין סערוויס פאר די שב"כ. אפאזיציע פירער זענען זייער זייער דאנקבאר צו דעם מאוו און זיי טענה'ן אז ס'איז מורא'דיג וויכטיג פאר אקאונטעביליטי. אין גאזא. נעגאושיעישאנס, געשפרעכן פאר א שלום אפמאך אין קיירא מאכן שטארקע פראגרעס טאווארדס א שלום אפמאך, א פייער אפשטעל, אבער כאמאס האלט נאך אלץ אפ די פייער אפשטעל ווייל זיי ווילן נישט אויפגעבן איין זאך, איין קלאוז אין די אין די שלום אפמאך וואס אז זיי דארפן וואס שטייט אז זיי דארפן אויפגעבן זייער וואפן אבער זיי זענען נישט מסכים. פרעזידענט דאנאלד טראמפ האט געזאגט אז ער וויל קענסלען אדער אפילו נידערן אינקאם טעקסעס פאר מענטשן וואס מאכן אונטער 200,000 דאלאר א יאר. ער זאגט אז טעריפס גייט ברענגען גענוג געלט צו עס קאווערן, און אויך מעגליך וועט עס העלפן קריעטן דזשאבס און אויך וואקסן די עקאנאמי. קאנגרעסמאן שרי טאנעדאר, א קאנגרעסמאן פון מישיגן האט געפיילט זיבן ארטיקלס פון אימפיטשמענט אקעגן וועמען? נישט קיין אנדערע ווי, געטס א האנט פאר פרעזידענט דאנאלד טראמפ פאר די פאלאואינג זאכן, לאמיר הערן, אבסטראקשען פון דזשאסטיס, אקעגן גיין געריכט, אביוז פון עקזעקיוטיוו פאוער, נעמען אוועק קאנגרעס'ס פאוער איבער געלט, אביוז פון טרעיד פאוערס און אויכעט אינטערנעשאנעל אגרעסיע, ווייעלעישאן פון די ערשטע אמענדמענט רעכטן, און אויכעט צו קריעטן אן אנלאפול א אומגעזעצליכע אפיס אזוי ווי דאוזש, דער וואס ווייסט, און אויכעט חושד מיט קארופציע, דאס איז ברייבערי און קאראפשן, און אויכעט כאפן צופיל פאוער. טראמפ האט אויכעט איז אויך שוין געווארן אימפיטשט שוין אפאר מאל, אזוי ווי אונז ווייסן, און גארנישט האט אים געסטאפט פון לויפן, זעסט דאך, ער האט דאך געוואנען די אפיס נאכאמאל, לאמיר זען וואס געשעט. אין בריטן, אין די יו קעי, א מענטש מיטן נאמען מיסטער וועלענטיין האט געקויפט א האנדא סיוויק פאר 26,000 דאלער, אבער ער האט נישט געוואוסט, א. א' אז ס'איז זיין קאר וועלכע איז געווארן גע'גנב'עט נישט לאנג צוריק, און ב' אז ער האט יעצט געצאלט פאר זיינע גנבים, נישט נאר גע'גנב'עט די קאר, ער האט נאך צוגעצאלט 26,000 דאלער. די גנבים האבן טאקע אוועקגענומען, זיי האבן רימאווד און ריפלעיסד די ווין נאמבער, די VIN נאמבער, די וואס קענען עס אין פראנט פון די ווינדשיעלד. ער האט באמערקט אז ס'איז זיין קאר, ווי אזוי? נאכן זעהן די אדרעסעס, די סעיווד אדרעסעס אין די קאר'ס בילט אין נעוויגעישאן סיסטעם. די גנבים זענען געווען צו סאפיסטיקעיטעד צו געדענקן צו ריסעטן די קאר'ס נעוויגעישאן סיסטעם פון סעיווד נאמבערס און סעיווד אדרעסעס. בקיצור, יעצט טרייט ער צוריקצובאקומען זיין געלט דורך די אינשורענס. זיי מיט הצלחה, מיסטער וועלענטיין. און דאס איז עס פאר היינט. איך בין אייער האוסט גערשי שווארץ, און עטס זענטס אן עדזש. אן עדזש, געשטעלט צו אייך דורך אידיש 24, די גרעסטע היימישע כשר קאנטענט פלאטפארמע אויפן וועבזייטל אדער אויפן עפפ. אויב האט עטס הנאה פון דעם פראגראם, ביטע לאזט מיך וויסן. פאר אדווערטייזמענט קאלט 845-671-1775 אדער אימעילט onedgenews@gmail.com. האטס מיר און זייטס מיר און נאר בשורות טובות אן עדזש. נאכאמאל אייער האוסט גערשי שווארץ.